nowy cykl literacki zorganizowany we współpracy z Wydziałem Promocji Miasta i Turystyki Urzędu Miejskiego we Wrocławiu i Wrocławskim Domem Literatury. A partnerami w projekcie jest Stowarzyszenie Podróżników Tu i Tam i Odra Centrum. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu miejsca we Wrocławiu związane z poetami. Zapraszamy! W 2016 roku Wrocław był Europejską Stolicą Kultury. Nosił też zaszczytny tytuł Światowej Stolicy Książki. Wtedy postanowiono zrobić światu wyjątkowy prezent. Do słów wiersza pod tytułem Włosek poety Tadeusza Różewicza Jan Kanty Pawluśkiewicz skomponował muzykę i tak powstał hymn Światowej Stolicy Książki. Ja nie będę śpiewać, ale wyrecytuję Państwu wiersz pod tytułem Włosek poety. Poeta to na pewno ktoś. Słuchajcie głosu poety. Choćby ten głos był cienki jak włos, jak jeden włos Juliety. Jeśli się zerwie włosek ten, to nasza nudna kula zapadnie w ciemność, czy ja wiem, albo się zbłąka w chmurach. Czasami słyszymy, wisi coś, na jednym włosku wisi. Dziś włoskiem tym poety głos. Słyszycie? Ktoś tam słyszy. Swoją kadencję jako Światowa Stolica Książki Wrocław rozpoczął 23 kwietnia 2016 roku. W tym dniu zostało otwarte również Muzeum Pana Tadeusza. W zbiorach Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich znajduje się bowiem autograf, rękopis Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W tym roku nazwa Muzeum Pana Tadeusza nabiera dodatkowego znaczenia. Pan Tadeusz jako dzieło Adama Mickiewicza, ale też Pan Tadeusz jako Tadeusz Różewicz. W roku 2021 obchodzimy setną rocznicę urodzin Tymoteusza Karpowicza, Stanisława Lema i właśnie Tadeusza Różewicza. Tadeusz Różewicz urodził się w Radomsku, ale od 1968 roku związał się z Wrocławiem. Tutaj powstały też najważniejsze jego dzieła. W 2021 roku w ramach Roku Tadeusza Różewicza powstała szuflada, taki pawilon, gdzie zgromadzono rzeczy przekazane przez wnuczkę Julię. Są to niepublikowane wiersze, są to dzieła na przykład Eugeniusza Geta Stankiewicza, z którym przyjaźnił się Tadeusz Różewicz, oraz przedmioty, które zbierał. W Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich przechowywane są rękopisy innego wieszcza, Juliusza Słowackiego. Juliusz Słowacki dwukrotnie przebywał we Wrocławiu. W 1831 roku wtedy to poznał drukarza i wydawcę Johanna Gottlieba Wilhelma oraz w 1848 roku, wtedy też po 18 latach rozłąki, spotkał się ze swoją matką Salomeą. W 1832 roku Juliusz Słowacki wysłał Kornowi 100 egzemplarzy swoich poezji. Nie sprzedawały się niestety one najlepiej, Korn chyba o nich zapomniał i kiedy w 1848 roku Słowacki po raz kolejny przyjechał do Wrocławia, nawet nie spojrzał na witrynę Korna. Napisał za to w rozgoryczeniu poemat. Pieśń piąta poematu Podróż do Ziemi Świętej z Neapolu. O moja głupia muzo, zapominasz uszanowania winnego księgarzom. Ja nie znam Korna. Mówią, że luminarz, a zaś skład jego podobny cmentarzom, gdzie sobie cicho autorowie leżą, co lato ziemią przysypani świeżą. A czasem zajrzy Bogumił na cmentarz, patrząc, czy kiedy nie zjadł się w letargu jaki kalendarz albo elementarz. A kogo kocha, tego na świat targu drukiem prowadzi i stawia za kratą, wieńcząc go świeżą, laurową erratą. Art Hotel obchodzi w tym roku 25-lecie swojej działalności. To nietuzinkowe miejsce na mapie Wrocławia. Już od końca XV wieku w budynku funkcjonowała drukarnia, jedna z najstarszych drukarni w mieście. I tradycje drukarskie były kontynuowane do 1945 roku. Nazwa i dziedzictwo zobowiązują. Art Hotel prowadzi nie tylko działalność stricte biznesową, ale również proartystyczną. To tutaj odbywają się spotkania z ludźmi kultury i sztuki w ramach cyklu Art Academy. Tutaj odbywają się koncerty, wystawy. Hotel uczestniczy też w miejskich wydarzeniach kulturalnych.
W czerwcu 1997 roku w Art Hotelu przebywał poeta i laureat Literackiej Nagrody Nobla Czesław Miłosz. Na drzwiach mieszczącej się wówczas w podziemiu restauracji zobaczył fragment swojego wiersza i opatrzył go swoim autografem. Zabezpieczony widnieje do dzisiaj. To prawdziwa gratka dla poszukiwaczy śladów literackich we Wrocławiu. Czesław Miłosz, słońce. Barwy ze słońca są, bo ono nie ma żadnej osobnej barwy, bo ma wszystkie. I cała ziemia jest niby poemat, a słońce nad nią przedstawia artystę. Kto chce malować świat w barwnej postaci, niechaj nie patrzy nigdy prosto w słońce, bo pamięć rzeczy, które widział, straci. Łzy tylko w oczach zostaną piekące. Niechaj przyklęknie, twarz ku trawie schyli i patrzy w promień od ziemi odbity. Tam znajdzie wszystko, cośmy porzucili. Gwiazdy i róże, i zmierzchy, i świty. Hotel posiada też wyjątkowy apartament literacki, w którym znajdziemy książki podpisane przez autorów goszczących w murach Art Hotelu. Nic tylko przyjechać do Wrocławia i czytać, czytać, czytać. Wrocławska poetka Ewa Sonnenberg obchodzi w 2021 roku 35-lecie swojej twórczości literackiej. Laureatka licznych nagród, dwukrotna stypendystka ministra kultury i dziedzictwa narodowego, artystka niezależna i odważna. Nie boi się mówić i pisać tego, co myśli. Jej wiersze zadziwiają błyskotliwością i porywają swoją autentycznością. W ostatnich latach opublikowała m.in. tomiki Wiersze zebrane, Hologramy, Wiersze dla jednego człowieka, Schizophrenia and Company, Poemat prozą obca, książkę eseistyczną Moi papierowi kochankowie. Stan podgorączkowy. Powracam do dawnego miasta mojej młodości. Tam, gdzie spotkałam pierwszą miłość. Tam, gdzie całowaliśmy się w deszczu, smakując swoje wilgotne ciała. Miasto, gdzie stałam się poetką, by pisanie przeobrazić w namiętną pasję. Nie przebierając w emocjach i środkach wyrazu. Tam był i ból, i lęk, i olśnienie, które zrasta się ze świtem. Tam, gdzie pozostało tak wiele niezapisanych wierszy. Tam, gdzie kochałam po raz drugi, ta jedna, jedyna jesień, do której dorosłam. By być przy tobie frywolną i kokieteryjną kurtyzaną. Tańczyć w świetle księżyca. Moje piersi śpiewały hymny miłości, a nasze ciała były nieustannym pragnieniem. Miasto, gdzie zdradziłam mężczyznę dla kobiety. Tej chudej urzędniczki muzycznych uniesień. Tej, która lubiła szybkie kobiety i piękne samochody. I ja byłam szybka, ten jeden skok, przez który utraciłam kawałek swojego świata. Tam, gdzie nigdy nie kwitły drzewa, a kwiaty były jak martwe uśmiechy. Tam, gdzie pocałunek był pocałunkiem zdrajcy. Miasto, gdzie czułe słowa były jak rozbite szkło, po którym trzeba przejść. Tam, gdzie rany były bardziej realne od słów. Tam, gdzie zadawano ból, z którego trudno się wylizać. Tam, gdzie krzywda przygotowywała się do ofensywy. Tam, gdzie czekało mnie wygnanie. Miasto, gdzie grałam w szachy z pechem i przegrałam partyjkę bridge'a z losem. Tam, gdzie zrozumiałam, że dobro bywa bezsilne. Tam, gdzie odczułam, jak bardzo można być niepotrzebnym. Tam, gdzie miejsca i daty służyły do tego, by szczuć. Tam, gdzie obcość wynurzała się z każdej szczeliny. Miasto, gdzie byłam pijana i nieobliczalna. Tam, gdzie nocami włóczyliśmy się wzdłuż rzeki, by nakarmić wygłodniałe łabędzie. Tam, gdzie pod starym platanem piliśmy szampana z gwinta. Tam, gdzie po pijanemu pisałam na murze swój wiersz. Tam, gdzie był las kwitnących jaśminów. Miasto, gdzie na murze był napis Twój ból umiera, podpisany krzyk. Tam, gdzie nieustannie słyszałam w sobie krzyk, choć milczałam. Tam, gdzie nie było miejsca, które byłoby schronieniem. Tam, gdzie krzyknęłam, by obudzić gniew nieba. Tam, gdzie przyjaciele okazywali się wrogami. Tam, gdzie wrogość wykrzywiała każde z dnia na dzień. Miasto, w
którym głodowałam, by z ascezy uczynić sztukę i żyć tylko dla sztuki. Tam, gdzie moje ciało unosiło się w górę, rozmawiając z obłokami. Tam, gdzie zaznałam pokory, współodczuwając tym, co odrzucone. Tam, gdzie zakwitły paprocie, spełniając najdziwaczniejsze życzenia. Miasto, gdzie nie nauczyłam się poprawności ani dobrych manier, stawiając swój buntowniczy świat jak domek z kart. Tam, gdzie zobaczyłam wolność, dwie biegnące cyganki. Tam, gdzie zobaczyłam ostrze noża wbite w pień drzewa. Jakby ktoś chciał powiedzieć, że cierpi razem ze mną. Miasto, w którym żebracy mówili wyuczone kwestie i znikali za rogiem. Tam, gdzie jeden z nich powiedział, tylko czas umie takie rany wyleczyć. Tam, gdzie miasto, w którym byłam zdradzona, siłą wyjęta z własnego życiorysu, jak zasuszony kwiat z książki. Tam, gdzie nikt nie chciał powiedzieć prawdy, tchórzostwo maskując śmiechem. Tam, gdzie zgwałcono moją wrażliwość, nazywając to ładnie filozofią. Miasto, w którym nie byłam. Tam, gdzie obojętność była przy boku każdego. Tam, gdzie chciwość w złotych butach wychodziła na polowanie. Tam, gdzie zawiść kąsała jak wściekły pies. Miasto, w którym mieszkałam tylko na planie. Bo tak naprawdę przynależałam do innego lądu. Tam, gdzie most niebios prowadzi od ciebie do mnie. Miasto, w którym zdradziłam kobietę dla mężczyzny, dla tej jednej, jedynej wiosny, wciąż wychodzi mi naprzeciw w renesansowej alei cyprysów. Ileż bym dała za jeden twój uśmiech, ten powrót do dzieciństwa. I znów kwitła jabłoń w ogrodzie dziadków, pod którą chowałam skarby. Jakbyś umiał cofnąć lub zatrzymać czas. I znów ożyło to dziwne uczucie, jakbym należała tylko do ciebie. I znów powiew wiatru pieścił moje skronie i znów naiwnie dziecinna zbierałam fiołki. Miasto, w którym był najpiękniejszy ogród botaniczny. Tam, gdzie karmiłam ryby w stawie porośniętym rzęsą wodną. Tam, gdzie byłam głodna, a obca kobieta nakarmiła mnie ciastkami. Tam, gdzie myślałam tylko o tobie, a wokół kwitły białe magnolie. Tam, gdzie w sklepiku z chińszczyzną kupiłam jedwabną sukienkę w błękitne żurawie. Miasto, nad którym ciąży ogrom tragedii. Tam, gdzie nie ma i nie może być przebaczenia. Tam, gdzie polowano na mnie każdym słowem i gestem. Tam, gdzie zagniewane słońce nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa. Miasto, w którym uwiodła mnie pewna zima. Tam, gdzie każdy płatek śniegu miał znaczenie. Tam, gdzie żałowałam tych, które spadły na ziemię. Miasto, przez które przekroczyłam granicy wiedzy i poznania. Tam, gdzie na przystanku autobusowym zobaczyłam świętego Augustyna. Tam, gdzie pojawił się tygrys, który otarł się o mnie i poszedł dalej. Miasto, w którym płonęły teatry, niczym przestroga dla tych, co zakładają maski. Tam, gdzie istnieje się tylko po to, by zagrać kolejną rolę. Tam, gdzie suflerzy są zawsze pijani. Tam, gdzie kurtyna już dawno została zerwana. Tam, gdzie oklaskami są przewrotność i intryga. Miasto, w którym bywałam ekscentryczna i szalona. Tam, gdzie z akwarium w rękach, w którym pływała złota rybka, przechodziłam przez ruchliwą ulicę. Tam, gdzie przebrana za klauna, jeździłam ruchomymi schodami w hipermarkecie. Tam, gdzie spacerowałam w tureckim stroju, połyskując złotymi cekinami. Tam, gdzie Apeiron z fioletowymi włosami koronował mnie na królową. Tam, gdzie jestem winna temu miastu wiersz, więc spłacam ten metafizyczny dług. Wrocław, 30 marca 2006.